When you get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the Video Robot. And meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing Zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the dance floor. Mom, ever heard of Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart! Go to bed! Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants for your NES. Rumba. Only Bart Simpson can save the Earth. Okay. Get the Simpsons game for your NES from Acclaim. The Power Glove for your NES. Now you and the games are one. Croeso i'r stream. Heddiw, na i cael tro arall yn gyflym ar y grach. A wedyn symud ymlaen at, wel, y trydydd penod o un o'r rai eraill. Falle ryfelwr. Felly, ie. Boom. Yeah, croeso i'r stream. Na i just gwirio bod y plugins a popeth yn gweithio. Yeah, dyle fe bod. Fantastic. Iawn. Felly, niwed tro un. Oh, perffaith. A tri.
Hei, ti yw e, gall ti roi pat i mi? Gwna i addo i beidio brathu eich llaw i gyd bant. Oh gosh. Taflegryn hudol. Rhoi o fanna. Oh. Crochan. Cosbedigaeth. Pêl grisial. Cosbedigaeth. A taflu. So bennan tro nesa nawr. Mae cyfle da i ennill. Just gwirio bod... dyle fe fod ffain. Troi'r cerddoriaeth i fyny tipyn bach. Cosbedigaeth. A dyna ni. Wel, ond dwy ti'n frwydrwr bach gweithgar. Rhyfel i fyny. Sioc drydanol. Llafn pwtiad. So gobeithio heddiw bydd cyfle i ennill. Un crochan. Wff. Gawn weld. Jyst eisiau gwirio un peth bach. Nôl â ni i'r dungeon. Pimp. O, dim ond eilrwydd. Pimp. Fi yn dibynol ar eilrifau fan hyn. Sydd yn broblem. A dyna ni. Boom. Go on te.
Just eisiau gwirio. Happens, man. Right. Felly. Un. Tafle grenhidol. Done. Oh no. Uh-oh. Felly, croeso i'r stream. Os chi newydd ymuno, ni am trio heddiw i gorffen y gêm yma gyda'r gwrach. Sy'n lot fwy anodd na byddwch chi'n meddwl. Felly... Tro'n i'r squid babi. Pwy sy'n yma? Leria fyna. Okay. Shock Dradano. Boom. Tafle Grenhidol. Pilgrisia. Perffaith. A Shock Dradano arall. Felly. Boom. Shock Dradano. Pimp. Tri ar ôl nawr. Felly, dylwn ni fod yn fine. Yeah. Tarian hidol. Gwneud niwed o 2. Be sy 'da fi? Falle yn defnyddio tarian hidol yn lle hwnna. Right, pwys tisiog neu jar ysbrydol? A fi am y jar ysbrydol.
Taflegryn hero, mae rhaid. Mae niwed o 8 yna, wneud gymaint o wahaniaeth. Yn 5. So mae 2 o... perffaith. Mae hwnna'n arafu fe. Mae'n siocio fan'na. A fi am 5. Wedyn boom boom. O. Ti'n cael 2 nhw tro nesa. Can I niwed o 3. Niwed o 5. Siwr os nes i y peth cywir fan'na. Gawn ni weld. Fi'n lefelu fyny ar ôl yr un yma. Mae siawns o gael dwbl ddim yn gret, ond falle gyda pêl grisial yn werth... dyna ni. Perffaith. Lle na i cadw hwnna te, achos dwi'n mynd i lefelu fyny ta beth. Ie, na i cadw'r pêl grisial ar gyfer tro nesa. O, waw. Boom. Boom. Nôl i'r Yeti. Wan i dan. So fi'n dechrau'r dechrau. Perffaith.
Neuadd o ddrychau. Right, perfect. So nawr ni'n mynd... Tree. O, yna'n tro gwych hwnna. So... Wyth yna yn ffantastig i fi. 5. Ai. Ni'n mynd am hwnna. A dyna ni. Gyda iechyd llawn sy'n dda. So... mynd am y cactus. Gynta. Felly... 5. Goleo. Sioc. Dwi'n 4 tro na. Bod yn ofalus fan hyn. Sioc drydanol. 3. Mae'r 2 sioc yna, achos dim ond 2 symudiad sydd yn nhw. Ia, beth sydd yn ni fan hyn? Mae yna 1 double. Dim 2 dy fi. 6. Dim ond 11 sydd angen. A jyst mynd i ennill te. 8. So 8 a swing 5. 8 a 6, yeah. Great. Perffaith. Licuro'r cactus. Hex, anwybyddu. Dineira. Taflegryn hudol. Na.
O na. Felly fi trio am rhif... Eilrif. A crochan. So ti'r tri yna mynd i ymddangos. Bow wow. Cadw'r pêl grisial ar gyfer brwydr nesaf. Sy'n handi achos mae'r ora gyda 42. Dwi 'di sylwi un peth. Ydy hwnna'n meddwl tro nesa mae 4 yn nhw yn mynd i cael ei ddangos? Yeah. Oh. Hwnna'n defnyddiol. A diddorol. Llawer o ddist i fi tro nesa nawr. Deuddeg ar ôl. Ddim yn bell nawr, come on. Yeah. Felly, nos fory, mae sesiwn Phasmophobia gyda ni. A dwi ddim yn edrych ymlaen at hynny o gwbl. Na. Ond, tiod, mae'n eitha cool i... Fi'n fan mawr o gemau co-op, multiplayer, felly fi'n gobeithio bydd yn werth e. Right, Storm Eira neu Ton Shock. Dwi eisiau nhw. Storm Eira. Beth mae'r uwchraddiad fel? Neu jyst gadael hwnna.
Oes na double dy fi fan hyn? Oes, goleo, ond fi ddim really angen hwnna. 6. Ddim eisiau loads o neuadd o drychau. Ond dwi eisiau taflegryn. A dwi eisiau sioc drydanol. A falle just rhag ofyn. Chwech. Fi'n gwybod tro nesa wedyn. Mae dy fi rhain yn barod i fynd. Dyna ni. Boom. A boom. Fi glanhau cyfrifiadur fi, mae'n neud sŵn horrible. Felly be fi'n ni'n neud nawr yw taflegryn hudol. A taflegryn hudol. Oh, na. Mae'n milltithio fi gormod o weithiau. Wyth. Ni'n mynd am amddiffyn fyna, achos mae gyda fi cwbl o cymeriadau cyn yr lefeli fyny nesa. Gweld, ni'n bell ohoni. 36. Right. A fi am y marchog papur, a wedyn mynd nôl am y Banshee. Nath hi cloi 2. Oh, no! Pêl grisial. Mynd am crochan arall. Falle... Sioc drydanol. Tro nesa. Symudiad nesa. O, na. Ond... 7.
O, hwnna'n rwystredig. Fi just... O na, ma hwnna'n 8. Be ni'n neud? Credu bydd iechyd. Yn lle neuodd o drychau. Crochan. Ie, mae crysau iachol yn mynd i bod yn handi iawn gyda'r gwrach. Oh, gosh. Lwcus i gael hwnna. Mae'r distewi na mor rwystredig. Oh, un munud. Dwi'n neud hwnna. Can weld. Y banshee bach. 8. Yn cael lot o bimp. O na. Dyma'r tro ola nawr. Okay. Bydd rhaid I fi mynd amdano fe. Ai. 5. Mae hwnna'n broblem. Rhaid meddwl yn ofalus iawn fan hyn. Rhaid I fi cael crochan. Wedyn. Oh na! Max. Ydw i'n gallu mynd nôl? Na! I gysau y grach yna. Right, nôl I ryfelwr.
Ti'n ymddangos yn eitha caled. Wyt ti wir angen yr holl iechyd yna, na bydde ti'n iawn hebddo fe. Dechrau gyda thrap hedfan Venus. Colli 2 HP max pan ti'n lefelu fyny. Ww. Heno ar Dungeon y Dis. Rydym yn ymuno gyda'n gilydd i wylio methiant anochel. Oh, God. Oof. See, nes I ddim cael doi nôl fyna. Tro ma fi wedi cael e nôl. Pimp. O, fi methu taflu dis. O, wel. Dim ots. O'n i'n aros... O na, bydden ni ddim wedi wneud hynny, dy beth. Felly. Tisiog. Yeah. Gawn ni weld, gweld faint mor bell ti'n gallu mynd gyda'r ryfelwr. Yn gutted gyda'r gwrach, ond dyna ni. Be ti'n mynd i wneud? So gyda tactegau'r ryfelwr, mae fe'n eitha syml o ran ti just gobeithio am rif mor uchel a sy'n bosib. Felly. Tarian Spigog neu Tarian Hearn. Chwech. O, os dwi'n neud hwn, cael dis ychwanegol.
O leia dim ond does tro nesa. Pimp. So, a fi am hwnna. Unigrwydd. Gret. Mae popeth wedi anelu tuag at cael iechyd nôl yn y fformat yma. Gwneud nhw edrewi un dis. Eitha nice. Tarion sbigog. Dyn nhw'n well. Delio 6 niwed. Llosgi un dis. Ie. Na i sticio dy hwnna nawr. Level 2. Chwech. O, ma' hwnna'n perffaith. Nai... Chwech a 2. Right. 4. Mynd am gamble bach. O, nice. O na, dwi ddim. O'n i eisiau 5. Ond dim ots. Gyda tân a rew yn yr un symudiad. 3-1. Ddim eisiau hwnna. Oh, come on. Na i mynd am... pedwar fyna. Okay, fi ddim mewn panics to. Oh, lovely. A wedyn... un arall, a dyna ni. So yeah, os chi just yn ymuno, nes i ddim llwyddo i ennill gyda'r gwrach heddiw, ond dwi ar y trydydd lefel, a'r trydydd pennod, gyda ryfelwr. Right. Cael iechyd yna gynta. A mynd i'r taskmon. Odd. 5 niwed. Gweithrew i un o'i dis. Pam lai? Right, os fi eisiau dyblu unrhyw beth, fi eisiau dyblu'r iechyd. Lle... Dyna ni, lan i 19 nawr. 1 6 dash. Right, mae 6 yn ffain. 1. A fe ddim cweit di mynd yn iawn.
Fi credu fi'n lefel I fyny cyn bo hir. So... Just dim ots. Yay, dyna ni. Ddim angen iechyd na. Be sy'n fan hyn? Na. Iechyd o tri. Bydd iechyd o tri na'n handi iawn. Yn enwedig I feddwl format yma. Pob tro fi'n lefel I fyny, mae 2 iechyd yn cael eu cymryd oddi wrtho fi. Felly... Bump. Wech. Chwilio am 5, really. Ond o le fi'n gallu cael 12 o hynny. O'n i'n gobeithio'n wir. O'n fi'n aros. Mynd I curo fe nawr. So ie, yr unig peth ti'n gallu mynd mewn i'r lefel nesaf gyda ti yw iechyd ti. So... ie. Ooh, super boss. O, fi am y super boss. Super Dryad cryf yn erbyn Gwenwyn. Go on. Cadw e tro nesaf falle. 6. Gwenwyn 4. Die 3. Dyna ni. Wedi curo'r Super Dryad. Woo! Ydw i'n mynd am hwnna? Neu ddim? Dwi'n hoffi hwnna. Yeah, go on te. Mae'n amlwg nawr, dwi jyst yn chwilio am 6 bron pob tro. Dis ychwanegol. Gwella iechyd. 6.
Oh, nice. Come on. Gwella iechyd. Blaenoriaeth. Shock. Yes. Pedrig pedwar. Wow. Mae dros double. Beth sydd â fi? Ddim quite. Felly peth falle okay, so rewi gwella hwnna. Dyn eira yn erbyn y ryfelwr. Pwy sy'n mynd i ennill? 5. Wastad iechyd. Blaenoriaeth. 4 ac 1. O, come on nawr. Un mwy ar ôl. Gobeithio. O, mae di rewi. Trio. Oh, come on. Dim ond oedd sydd angen arna i. So. A mae dymu ffyrnigrwydd ag yr tro nesaf. Ti'n gwybod mae fy ffrindiau yn fy ngalw Rhys Rew. Dwi ddim yn credu dy fod yn ffrind eto, ond falle gallai fod. Ooh. Yay. O, groes i'r ergwyd farwol nesa. Dyna'r fath o thing fi eisiau. Gwneud newid ar 6 per 1 llosg. Mae dy fi hwnna, though. Kind of. Yr un fath o beth a hwnna. Parhad ola. Fi'n credu neu roi hwnna mewn. Pellach ymlaen. Ddim yn credu fi quite angen eto. Cawn ni weld. Dyna'n nice. Maximum, basically, o'r tro cynta. Mae'n cofio, mae dim ond 15 dy fi. Felly, pob tro... Dwi'n neud hon. Rhaid i fi trio cael iechyd nôl. Os dwi ddim, mae'n mynd i gallu curo fi. Mae hwnna'n
Right. Yeah. Morthoil. Beth sydd 'da fi nôl fan hyn? O. Bydd hwnna'n handi hefyd. Goroesi'r ergwyd farwol nesa. Pimp. Chwech. Oh. Diflannu? O, Carden yn diflannu, dwi'n tybio. O na. Pimp. Pity. O, dim ond 4 sydd 'da fi ar ôl. Come on. 5. O, mae hwnna'n edrych yn lot well nawr. Diolch Beth am y iechyd yna. Lefel i fyny mewn 10. Dwi'n credu mae'r ergyd farwol na yn mynd i bod yn help mawr. A heb Okay, mae'n agos nawr, mae'n gêm agos iawn. O, gyd dyma yw'r un. So, o, mae'n iawn. Ymladd da ar ôl o'r uchel. Byddai'n coginio gwydd I ti tro nesaf. Peidiwch â phoeni. Mae'n anodd dweud beth yw'r peth gorau. Fi wastad yn hoffi uwchraddio.
Tio beth, falle bydd y... Dau defnydd. Parhad olaf. Neu falle bydd y bwmp. Bwmp neu parhad olaf. Okay. Parhad olaf. Os da fi digon i gael iechyd hefyd, falle. Ma' hwn yn tense. Okay. 3 4 3 4 okay. Rewi. So right o'r dechrau groes i'r ergyd farwol. So dyna'r un cynta wedi wneud mas o ffordd. Nawr daflu iechyd bron llawn a 4 good i gallu cael sioc bydd e ar afi fa neu rewi un o dis fe. Actually beth yw symudiadau fe? Clefydd 2 law, angen 2 a strain lleihau i 1 ma' hwn yn mynd i bod yn well. Hwna ddim yn neis iawn. Chwech. Dyblu. Awn ni am... 3. Gobeithio nawr. Dwi ddim yn pantyrru, so fi ddim yn credu ni'n gallu cael 2. Right. 4. Angen 5. Oh well. Yeah. Right, dyma fe, yn erbyn y boss. Amser am y boss mawr. Boom shakalaka. Pêl jyglo. Ennill dis newydd. Dwi eisiau hwnna? Fly trap, parhad. Pelen eira.
Mae'n rewi dis. Gallai prynu fe. Jyst meddwl. Gwneud newid ennill dis newydd. Oh, just a munud olaf. Swapio sub munud olaf fanna. Okay. I'm a boss. Fe Audrey. Scathach. Come on now. Gwnaeth y sibrwd hanner distaw o'r noson dan ddaearol cario'r newyddion I mi dy fod yn agos. Felly dwi'n hollol barod I dy giro, just I ti wybod. Right. O, dim ond un sioc. Dim ond un dis sydd dy hi. So, sut mae hi'n mynd I wneud e? So, fi'n wneud hwn. A wedyn... Chwech. Wedyn... Boom. 3. That's it. Oh na. Oh na. Ni di wedi... Ah. Sim ots. Chwech. Okay. Fernigrwydd. Boom. Nawr bump. Wedyn... Chwech. A wedyn... Hwnna. Dwi ddim yn pentyrru anyway, so... Oh, come on. Sim ots anyway, we're rubbish. Be fi'n mynd I wneud? Wait a sec. Os dwi'n cymryd y hit fan hyn. Yes! Dwi'n tybio bydd just rhaid I mi wneud hyn fy hun. Chwerthenllyd. Yeah!
ti'n gwybod y drefn, da iawn, bla bla bla, dwi wedi troelli rolwyn. Ond edrych, mae'n ymddangos dwi ti ddim wedi ennill dymuniadau dy galon y tro yma. Am sioc. Yay! Cool. So dyna ni am heddiw. Wedi ennill rownd arall, penod 3 y ryfelwr. So, yeah, edrych ymlaen at... Gwthio ymlaen, falle penod 3 y lleidr tro nesa. Felly, ie, bydd ddim sesiwn fori yn y prynhawn achos fel 1 o'r gloch, achos bydd y sesiwn yn y nos Phasmophobia hanner wedi 7. Felly, ie, gobeithio chi'n gallu ymuno ni am hwnna. A, ie, gweld chi fori am hanner wedi 7. A os na, neu gweld chi rhywbryd dydd Iau gyda fwy o Dungeon Edis. Okay. Iawn, diolch yn fawr. Pob hwyl, diolch am wylio, gweld chi tro nesaf.